Duniyair historir mazé biggónottú aró taajubi hotá yián de, belor bútore spacecraft keéne góli failló, bólke házar házar lak lak temperature bútore, atmosphere bútore, edún goromor mazé spacecraft yián keéne noóillo. Noóile cóñçottu cóñço, borottú boro jinís zodi belor dháke foijjonto zaile óri zagói. Éilla zagar mazé Parker Solar Probe yián keéne óri nozailo, é sombonde leila gorí. Boóut spacecraft, boóut satellite belor dháke foijjonto zai nofaré, belor hañsé hañsí foijjonto zai nofaré. Ze spacecraft belor bútore gólonor fore kiyólla noórillo, yián ekkán boro taajubir hotá óiye. Kiyólla bóli hoitó sailé belor eilla gorom, ére honó metal foijjonto basi nofaré, ére honó bicí doróttu aró doró fattór foijjonto nobasé, ziyánor zoriya biggín óri zagói. Ere bútore e spacecraft yián noóriyoré keéne góli failló? Viewers, 1908 or mazé, yáni 1900 salor mazé, scientist ókkole belor bútottu neeledde wavelength de, belor bútottu neeledde colour, rong, iín biggínoré scientist ókkole decór mazé boóiyoré, iín phenomena loiyóre kuduroti temperature keéngoríre test goilló. Ei ham yián meçir uore boóiyoré, duniyair uore boóiyoré, spectrograph technology loiyóre test gorédde. Wavelength de colour, yáni rong, ítarar ze diniyan ham asé, iín biggínoré connection gorédde, iín biggínoré test gorédde temperature loiyóre. Wavelength de colour, ei diniyanor connection ítarar temperature loiyóre buzá zade. Yíanor torfé eilla science-dani muúntu aiccé, ziyánoré aijjó foijjonto mystery hoiyóre buzá nozar. Ítara research goríyoré belor muúntu ziyán hañsar mazé, belor hañse hañse ze uggúa temperature asé, yíanor temperature bóle yíanor gorom óilde 5500 degree Celsius. Belor mukór ziyán gorom asé, belor mukór ziyán temperature asé, corona virus ziyán temperature asé belor, belor ziyán hañsar temperature asé, yíanor temperature foijjonto 5 lak degree Celsius. Zeén niki belor ziyán atahásor temperature asé, yíanottú aró 100 gúnna foijjonto boro. Zeén niki honóggua maincór cítor mazé oin fuar, zodi manúic íba dure zaileyó yáttu aró bicí gorom lage de éilla. Belor bútore eén ekkán kuduroti phenomena asé, ziyánoré scientist ókkole cót cót bosór age foijjonto research gorá cúru gorí di félaiyé de, aijjó foijjonto kintu boóut scientist ottu buzá noóiye. 1958 or lóti Sulaiman sanor decór mazé manúic za cúru gorí félaiyé, yíanottú lóti boóut dhoilla bodhoilla spacecraft ókkol sanor decót adde belor mazé zaibálla cesta gorér, mogor yían success noór. Kiyá sanor zon aásan óile kintu belor zon eddur aásan noó. Kiyá belor mazé zaito gilé belor mazé eén jinís za foribó, ziyánor zoriya honókkan jinís noóre, honókkan partition noóre, éilla jinís zan foribó. Ziyánor zoriya scientist ókkole yían báfedde, belor duniyair mazé eéngorí ki zolede, eéngorí ki gotgorade, onon dhoilla gorom ókkol, nizor gamaye temperature ókkol, dec duniyair mazé gorom ókkol supply gorér. Yían kiyór zoriya óde, yíanolla bóli scientist ókkole boóut spacecraft ókkol di feçái sar, mogor kamiyab noór. Ziyánor zoriya ekkán spacecraft di feçáito sar de, belor duniyair mazé ki ki asé, ki ki nái, yían study goráibolla bóli. Mogor yían kintu kóin nofarér, kiyólla belor duniyair mazé ze gorom asé, e gorom yíanoré antas gorón foijjonto boro muckil. Añára zodi saidde óile iron-or degree re, iron-or goromoré zodi kiyal goridde óile ude 1500 Celsius. Duniyair biggúnottú aró doró metal, yíanor degree foijjonto 3422 Celsius. Yáni e duniyánor temperature, e duniyánor ze gorom asé, e gorom ín zodi belor hañsé háñcca foijjonto zaile, sanor surface area t foijjonto foóñsile mottor óri zai, báfo zere corona layer, belor bútoror temperature asé, lakó lakó temperature. Ere bútore iínor ki ham óibo, iín keén aásanor sáñte murbatti óre fán óri zaibo de yían báfo. Ze bele sára duniyaire fakkar, ze belore añára solar system e gíri dóijje, e bel yíanor mazé kintu zon eddur aásan noó, zeddur science-dan ókkole, insán ókkole buzér. Biggúnottú aró añára e hotágan buzí sai de, ze honókkan spacecraft ore zodi añára asmanor duniyair mazé zodi nizai de óile, spacecraft yíanoré añára Apollo rocket loiyóre nizai. Spacecraft yíanoré honó zagar mazé tíya goráiyore asmanor duniyair mazé lamai di. Lamai donor fore yíanottú eilla assé sola fore de, ziyánor zoriya duniyair gravity ye yíanoré noosé fán. Yíanoré zodi sanor duniyai ódode Earth or mazé uore zodi añára bicí nizai giyé de óile, ódode íkkar gravity ye zodi bicí tane de óile, tarfor añára speed barái fari de. Zeén niki añára yíanoré zodi honókkan spacecraft ore zodi añára Earth or no, planet or mazé zodi di feçái de óile, planet or mazé zodi yíanoré spacecraft ore di feçáile añárattú yíanor speed bará fore. Ziyánor zoriya yían baáre neeli aái fare. Ziyán Mars adde duniyai bicí hañsé belor comparison or mazé. ze engelor mazé Mars ar de Arthor bútore spacecraftoré dekí, e spacecraft yían kintu eddur dure no táke. Duniyai ar de belor dec loiyóre 150 million kilometer distance asé. Dur gorom ola spacecraft aijjó foijjonto no bana. NASA-r group ókkolor mocuwara motafek, añára spacecraftoré zodi belor decor mazé di feçái de óile, age añáráttu Venusor mazé di feçón sai. Viewers, Venus hoó de yían ekkán planet. Duniyair fore añára Venusore fai de. Venus planetor mazé zodi spacecraft zaiyóre zodi success ó de óile, belor decót di feçáibar bout acá foijjonto asé hoiyóre ítara uggúa study goijjé. Venus hoó de yían ekkán cóñço mikká planet. Eto cóñço, eto gravity hom. Zodi Venusor mazé zodi di feçá de óile yíanot zaite zaite ziyán spacecraft asé, yíanor gravity low ói zaiboi. Venusor comparison loiyóre zodi belor duniyai mazé zodi zadde, beloré zaite zaite ebbe homor mazé 2400 foijjonto spacecraftottu gúra foribó, 24 bar foijjonto gúra foribó. 12 August 2018 mazé Parker Solar Probe-ore Cape Canaveral Air Force Station-ottu launch gorá giyé. Ei mission yíanolla bóli NASA ókkole 8 bosór foijjonto plan goijjé. Belor decór hañsor part ziyán asé, yíanor mazé zaite Venus hoiyóre planet asé de yíanor uore 24 bar foijjonto spacecraft-e fak háibolla bóliyoré zaga select goríbo. Hár uggúa fakor mazé spacecraftottu ebbe homor mazé 37 gónta laibo. Yáni e spacecraft yíane full 8 bosór bútore ze uggúa limit goijjé, ebbe homor mazé 900 gónta foijjonto Venusottu táiyore belor duniyair mazé ki asé de research goríyore faribó. 28 April 2021 yían eén din de zekkán spacecraft belor duniyair mazé di feçáiye, yían ancto bar lagatar rolling gorár zoriya already belor duniyair mazé góli giyói. Yían confirm gorí félaiye scientist ókkole. Ze belor corona layer-or mazé honó kessú góli no faribó de éilla ekkán báippil. Éilla zagar mazé ancto bar fak dilo de, ancto bar fakor bútore kintu corona layer-or mazé góli giyói Parker Solar Probe. Zonor fore ítara ude yían saádde belor bútorottú baáror zekkán hañsa asé, yíanor mazé belor bútorottú aré 100 guna foijjonto keéne gorom, yían aijjó foijjonto scientist ókkole research gorér. Eén goromor bútore Parker Solar Probe spacecraft yían kiyólla uri no za, yían kiyólla no urer, yíanoré añára sai. Parker Solar Probe ziyán belor duniyair mazé golér, belor bútore golér, yíanor muúmor spacecraftor ziyán ekkán dhánda asé, yíanoré eén jiníc loiyóre banaiyé de, ze jinícoré aijjó foijjonto research goríyoré first kiyán proof óiye de yían. Ziyánoré carbon foam loiyóre banaiyé de. Yían ekkán ordinary normal foam no. Ze gorom mánoré bordac goríbo de dhánda asé, gorom mánoré bordac goríbo de metal asé, yíanoré bicí research-or sáñte Ultra company-ye banaiyé. Foam yíanor bútore ebbe homor mazé 97 percentage foijjonto háli asé. Ziyánor zoriya heat shield-oré aró effective, aró mozbut bana. Viewers, ekkán hotá mone raikkó, eré zennúa foam bóli hoór, íba óilde fúla, ze carbon ekkán heat shield banaiyé hoór, yíanoré uottú age ki loiyóre lippé hoilé graphite ar de resin loiyóre toiyar goijjé. Yían bananor fore e din yíanoré duní torfottú super heat loiyóre gorom goijjé. Yáni itará artificial duniyair uore eilla gorom goijjé, ze goromoré asfanor duniyait foijjonto zailé control gorí faribó de eilla dóro gorí félaiye metaloré. Zekkán spacecraft belor duniyait zaibo, goromoré ze control goríbo, yíanoré white ceramic paint-ó goijjé. Ziyánor zoriya oñn zodi ére bazer dóile, muúmor part yíanot zodi bazer dóile, gorom bazer dóile, gorom íba reflect óiyoré ulda back zagói fare. Viewers, dóla jinícor mazé zodi gorom forer dóile, gorom íba ulda back zagói. Tuáñra akser jiníc dekíba, dóla jinícor mazé zodi belok córak forer dóile, córak íba fissá back mare. Yíaiyó itará eilla goríyoré banaiyé de, spacecraft-or muúntu ekkán dóla part táibo, yíanoré eilla goríyoré itará gorom goijjé de, ceramic loiyóre banaiyé de, belor zennúa uggúa gorom asé, fissá back zagói hon goríyoré banaiyé. Ze sairó dahottú hodún part asé, part inor mazé gorom no foribó, gorom ziín foribó uán muúmottú oñsí félaibo, zekkán white color ceramic paint banaiyé, ze sairó mikkáttú gorom foribár asé, gorom ín foijjonto oinno dhoilla reflect ónor zoriya yían asté asté góli zaigói faribó. Muúmor ziyán heat shield asé, yíane becottú bec 2500 degree Celsius gorom bordac gorí faribó de. Belor hañsar zennúa uggúa temperature asé, íbar temperature foijjonto 5 lak degree Celsius foijjonto asé. Ze heat shield 2500 degree Celsius, 5 lak degree Celsius-or muúntu uggúa cóñço mikká hissát dikká laibó. Yáni belor muúntu uggúa murbatti foijjé hon laibó de, eilla 2500 ola gorom temperature ola heat shield yían keéne góli failló? Edún gorom Spacecraft yíane keén goríyore bordac gorí farer yían buzóno bicí aásán. Expertor hotá óilde, scientistor hotá óilde, ze ekkán solar parkor proof di feçáibo. Yíanor muúntu hózom goríbo de, melt óibo de temperature óilde 1200 Celsius. Ze fisór part asé yíanor degree Celsius óibo de uçde 0. Yíanor maze tutule gorom nabazíbo. Ekkán heat shield asé, yíanor zoriya gorom addo óin supply óiyore sarí mikká ói zaibou, ziyánor zoriya fisór zaga háli óiyore góli goi faribou. Solar parkor proof yíanor ziyán mazor area asé, yíanor maze kúbi hom zaga, ziyánor zoriya yían tutule gorom ói nofaribou. Example, tuñí saiyó honóggua deccir maze, honóggua gorom fanír bútore zodi tuñí át golai dódde óile, ére bútore gorom faní zodi tákedde óile tuáñr átor maze gorom ladde. Ére bútore zodi gorom faní natákedde óile, úde háli decci dódde óile, hát guñçar maze gorom nolaibou. Úde ziyán baze yíanor maze gorom laibou de. Yían yó exactly éilla báfa, zekkán muúntu goromoré control goríbou yíanor maze gorom bazíbou de.